Better Talk, na the program wey you dey watch be that. We don enter second segment now. The segment na be Make We Talk. And na there na we go dey talk our big talk, our big issue for the day. Today, the big issue be how person dey take care of pikin with special needs. You know say to take care of pikin wey dey okay, wey normal, no be beans. You go vex, you go frustrate, sometimes you go happy, sometimes you go just tire. When you come get pikin wey get special needs, na double beans na im be that. Kody. You know, make you carry belle for 9 months. Expectations. You don get plenty things wey you don plan for the child. You carry the pikin finish, you enter labour room, you born the pikin. You carry expectations, only to come finally come realize say the pikin na special need child. E get as e take be. E dey dey very, very heartbreaking. And then if you dey wonder wetin we mean by special pikin, we dey talk about all those children wey be say they need extra attention, special equipments and other things dem to take function properly. You know, to take function. They no be like, you know, the normal pikin wey be say you born am, e stand up, e laugh at the same time wey e suppose laugh, e crawl when e suppose crawl and do the rest of the things dem. And then these things fit happen when the pikin still dey belle, when dem born am, or maybe by accident. E fit be say na the mental part of the pikin na im be wetin dey affected, or the physical. Like, you know, e fit be down, e fit be psychomotor, wey be say na movement, say e no fit waka or e no fit raise one leg or something, or e dey blind. E no dey easy for anyone wey be say e take be. And today we get ogbonge woman because na superwoman e be. Kody, wait o, before you enter that matter, make I just read again wetin pikin wey get special needs fit, wetin, how dem dey take be. You know, sometimes as you take talk, e fit be physical impairment wey be say whether e no go fit waka or e no go fit, e fit no even get hand. I don see some for Oyinbo land wey be say e dey wonder me. Sometimes e dey dey cognitive. Sometimes the pikin just go get wahala, e go dey hyper, e go dey jump up and down, you know, like autism. Yeah. Some of them go just dey jump up and down the house, e go dey try catch am, you know. So, special needs pikin. Na im be the things dem wey be say we dey talk about today. We get one woman wey dey here today. Na super mom, na warrior mom. And she recently start something on top social media wey be say I dey give am thumbs up for. And we get no other than that special, wonderful person wey sing us that song that year wey all of us dey dance. Ah, chai, una no get voice reach Jody. Una no get voice reach Jody. But ladies and gentlemen, Jody, Jody. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Thank you. I don't even know as I want to say thank you. Thank you so much. Na you be this. Na me o. Ah, you don say. Eh o, na God o. No, Jody no dey look like wetin she dey pass through. And na im make me wan ask you this very question. I don't know whether anybody don ever ask you this question before. Now, you sing Kuchi Kuchi, where people dance with their children. All over the world. All that is all. You know say that song bin go viral, and social media never even dey like this that time. Yes. Yes. And you sing that song, everybody dance am, mothers dance am with their children, babies, everything. Even wedding dem play am. Wedding dem play am. I dey focus more on wetin we dey talk about today. Now, you come born your own pikin, come realize say you no fit do kuchi kuchi like that, like that. Like the way I imagine am. Like the way wey you take imagine am. How you feel? Ah, at first, I no know as I feel. I no know how to even put how I feel because no be wetin I expect. I no even know say, I no even dey aware. I know say people dey special for life before, but you know as you go dey go normal, you go think say e dey normal for you to say you wan waka, you waka. You think say e dey normal say you wan do like this, you fit do am. You think say e dey normal to born pikin, the pikin you go just waka. You know say I don't know how to. Okay, let me put myself together. Ah, it's okay. You put, You don imagine say na so your pikin go be. In fact, you don dey, you get some apps, they go tell you, they go tell you when the pikin don reach 2 months, na like this you go do. When e reach 3 months, na like this. You go dey imagine, like me, I be a celebrity, I be musician. So some parents no like social media, but me, I like to say, ah, my pikin will wear the same color this day, we'll go this party, we go do like this, he go do like this. I go teach am to sing. I come born am finish. Doctor dey talk one thing. And for Nigeria, you know say our own system, we just dey now, na now things dey pick up small. People dey know about special needs small small. Then when I born pikin, doctor go dey do hmm hmm hmm. They no even tell me pua, tell me say, sister, na so this pikin be o. E no be like normal pikin, because I just dey hear hmm hmm hmm. They be like say they no wan, they no know how to pass the message. So I come think say na nothing at first. Na when e come dey reach 6 weeks, 2 months, now I know say something dey happen. At first, I no know say something dey happen because my pikin Chinua, him head normal, shape, size when we born am because of him own challenge. Him own na smooth brain syndrome, lissencephaly, and cerebral palsy. The smooth brain syndrome na him be the main one, not even the CP. Yeah. Because the smooth brain syndrome na rare one. Na wetin dem talk. Smooth be, I don hear about microcephaly and the other big. Wetin that one be? That one dey talk say the brain, you know say brain, the surface be like, e dey rough like fried egg. Dey do like this, but e no develop to that stage, so e dey smooth. E dey very smooth. So for something not to develop to the way e suppose develop, repercussion. And they say e dey rare. So at first I no know how to feel because everything just dey mix up for my mind. Plenty things dey happen that time at the same time. So wetin me wan ask now be say, when all of this dey happen, who dey there to support you? Because only you no fit, e no possible say only you go carry that load. Well, I thank God say I get family. Family, and I get, the thing is say even family sometimes, especially for this country we dey so, only family sef sometimes no fit support you finish, because to take care of special pikin dey expensive. God also bless me with good nanny. If say I no get that good nanny, how I take come talk about better talk? How I take even try hustle at all? So I get family wey support me, help me, but then even them no really understand wetin dey go on. So they go just give you their support the way they know. And you too, e dey, na wetin you no prepare for. So you dey read different things, you dey take advice from many places. This one go come with your own, do this one, and this one go come say na this oil you go use. Everybody dey give their, you go dey overwhelmed, you go dey confused, you no know which one to follow. And at the end of the day, no be say the advice na say the pikin go turn normal o. Na the advice na say so that you go just dey manage and dey go. I wan even ask say, like, for obodo oyibo, everybody, like, they get plans for people wey dey with special needs. Shey e dey like that for obodo Nigeria? For Nigeria, that na wetin I dey talk about. My dream, wey I write for social media, wey I still dey dream, and wey I know say by the grace of God, that dream go come through. Na say make this country get places wey those kind children, we fit dey give them free care, because to hustle for Nigeria no easy first like that. At all. Then you dey take care of pikin wey dey chop money. You need to, if you dey, the one wey dey take medication, dey take medication for life. The one wey dey take special food, dey take special food. The one wey need equipment, e need different things. We no get that kind support like that for here. Okay, Judy, we no get that kind support. I know pikin wey get cerebral palsy, they dey get different kinds of therapies wey they dey give them. The one wey go make them do exercise, all manner of therapies like that. But the question be say, wetin you think? Some people think say if person get pikin with special needs, make e no even just bother. Make dem no send am go school. Make dem no just leave am like that. Make e just, 'cause na waste of time. How you take think? You no fit know which one go boom. You no know Stephen Hawking. Stephen Hawking He don die now. Don die. The thing wey e do for life, some people with five head no fit do am. And na special, e be like no even talk fit talk with a normal mouth. Na that's why oyibo, ah, God help us o. They use equipment connect to him body, go dey talk through something. The thing wey e brain do for this world e strong well well. So you no fit say, you no fit rule out pikin say because e never, some pikin they no go waka till 7, 8, 10, and no be only to waka be the only thing for this life. Some pikin no go waka ever. But the thing wey dem go fit accomplish. And again, even if the pikin no go fit accomplish anything, na your pikin. Pikin na pikin. You must love am. God forbid, if say you get accident now, because that one na say from birth. You get accident. For example, now, yes, God forbid, na Naija, I know. But you get accident, and your people for house say, "Ah, because you don get accident, make we just kill am o, make we kill am o." Na wetin you dey talk say your pikin wey you born, because the pikin no be like normal pikin, make we just abandon am, make we kill am. Na wetin you dey talk? So people don tell you that kind thing before? Say make, because say your pikin get special needs, make you The one wey go use style style tell you say make you pray, commit am to God and make e go. Dem dey. The one wey go tell you style style wey go say, "I get family member, I, no, I get a neighbor wey dey put their pikin for house, dem lock am, travel. When dem come back, problem solve." Dem dey. Dem no go tell you pwa, but in essence, dem tell you do am. Make you just I get two questions for you. One of them be say, so far wey be say you don dey live with Chinua, wetin don be your lowest point? Wetin don be your lowest point? Na im be one of the questions wey I wan ask you. Ah, the thing be say, and the ride don dey very, very rough, yes, bumpy. E dey bumpy. Sometimes I go be like say I strong. Another time, e go be like say I weak. I no fit do anything. But the thing wey really knack me well well inside this journey, so no be the highest thing. Money, sorry, I'll come back. Get one person wey talk say if wetin your problem na money fit solve am, you no get problem. But for special kid, because you need to take care of certain needs, that money no go make you even dey see road of any other problem. So the lowest point for me, because of my pikin, was lack of fund every time, because every week therapy, and I no wan give up on the pikin. He must chop the food wey he suppose chop. Wetin I dey sell, wetin I dey do, business I dey do, no fit meet up with wetin. So that money matter dey knack me every week, every week, until I no even know wetin I dey do again. Jody, we know say at the time wey this thing happen to you, e get where you don reach. Like we talk before, Kuchi Kuchi go viral. E get wetin this child deprive you of? Then I think say e deprive me of something. Okay. But now, 6 years later, I know say the child bring blessing to my life. As at that time, I go talk say, "God, why you punish me like this?" But sometimes you no go fit see everything from where you dey stand until you come out. Damn. You go see am well. This pikin make me strong. E make me know say plenty things dey this life. E make me dey more aware of other people problem. Because before I born my pikin, na only myself I know. But when I born my pikin, come dey see the problem wey other people dey face. E teach me something. So that one pass wetin I think say e deprive me. In fact, the kind song wey e make me sing, e deep pass wetin you sing wetin I dey sing before. And the way I dey reach out to people, like recently, with the way e make me bold. I be the shy person before. The way I come out recently, I no even know, I no plan am, no be say I plan, okay, I wan do social media movement. I just wake up one day, I say, "No, I must talk." I just go, my camera no good. I go my friend house, go camera, say I wan talk. I carry im iPhone. I say, "I no fit bear this kind pain again." Say I must take care of children wey be other special children and my own, because the pain wey I don go through, you know, even though I love my pikin, e reach make the thing go around. But so e make me do, because of that outcry, Nigerians come to my aid, and that come make me push more. I come even do small special Kuchi challenge online. I do giveaway for mothers, and now more mothers dey reach out to me. Even though I no be authority for this matter, I just be one special mother. But e now dey make me dey find out more knowledge how we for Nigeria go do something about this matter, because if me wey be celebrity, I do Kuchi Kuchi, everybody hear for London, America and co. This is the thing knack my head like this. Wetin dey happen to market woman or normal person wey no even know people wey get that kind pikin? Can imagine. So that na, yeah. Judy. Yes, mama. Na better talk you talk so. If you wey be celebrity go through this kind thing, well, how market woman wan take do am? Na better talk na you talk so. Before you ask your question, last born, make I just ask. Na you dey do all these social media movements, all this giveaway and all of that. Your fellow celebrities dem nko, before you start this camera business wey you dey talk for camera, where dem dey? How dem take help you? Dem help you at all? The thing be say, before this outcry, people no, I no know whether dem know wetin dey happen. That one dey. Two, the entertainment industry for Nigeria, e no too dey unified like that. Na the truth. Cliques dey, and at the end of the day, all man for himself. No be so e suppose be. Even the unions wey suppose dey take care of all this copyright, I no, I don waka go one, two office, I no understand wetin dey happen. So that's the truth. Maybe person need to educate me, but e be like say unity no dey. So I come dey on my own until this social media outcry wey people come reach out. Some people come reach out to me, send me money and all that. That thing come help me, even give me mind to enter studio again. Say I wan sing. Yes, give me mind. Na that be the good news. Wey make we just clap for you. Say you enter studio again. Well done, better woman. How far you wan push this thing go? I wan push am make I no know. Not I no know. I know. I wan push am around Africa. As this small social media movement, people for other women from other African countries don dey contact me. Say, I dey feel this thing wey you dey feel so. I from so, so, so from Sierra Leone. What can we do? Wetin we fit do to make this thing? Because this thing wey you talk, I think say na only Nigeria e dey happen. I no know say for other African countries, the same segregation dey happen. If you put your pikin for bed for here, maybe na place of worship you dey, the other women go carry their, use style, carry their own children go. Dem no wan make your pikin infect them. They feel say. So then some, they go say na spirit, na evil spirit, or maybe the woman do bad thing, or kini kan, kini kan, all those kind things. Na Africa. So I wan make the thing go round Africa. And no be only me go do am, because wetin I know, na wetin everybody go do. But I no know who wan win this election. God have mercy. Whoever go win, make the person put eye for this matter. Because these children, some of them, the thing wey dey their brain, they be genius. Na true you talk. Yeah. So me, I go ask, Judy, you don talk plenty things. You don talk how you take the struggle with finance and plenty other things. Me go just wan ask you. I never hear you mention the papa of the pikin. Where the papa of the pikin dey when all these things happen? Where him dey? The papa no dey the picture. How? How? This one na kind question. I dey talk am before. Hey, ma gra gra answer the question. I be single two people na him born the pikin. Na two people, but no be only you born pikin o. Abi the papa no bin dey the picture from birth? E dey picture. So wetin happen? Wetin happen for road? Why you never mention anything about the papa? I no dey like to mention anything about the papa. We are curious. Jody, you be don start to dey share your story. Now you take your mouth talk and say women from West African countries dey even contact you. Okay, you got to tell your story. Wetin you wan make I talk? You born pikin wey no be like normal pikin. Problem, katakata burst. Oya, carry your load and Ghana must go. Oya, go away. Wetin you wan ma talk? Oh. Yeah, go away. Wetin you wan ma talk? So the basis of the separation na say you born pikin na because of the pikin no dey. I no know. Okay, una welcome back. Na still Better Talk with your kajad female delegates wey dey inside the studio here. Delegates without dollars. And as e take be now, as e come take be now, we don get one kajad doctor inside the studio here. Na occupational therapists, na im oyibo people dey call them. And na the kind people wey be say dem dey help children, adults, everybody wey be say dem get special need, like Chinua, wey be say we dey talk im matter today. We get Doctor Salau inside the studio here, a very kajad person. Welcome to the studio. Yeah, thank you for having me. Yeah, we get some questions wey we wan ask una. I know say generally when it concerns wetin, you know, sickness, una dey always talk say early detection na key. Na the same thing with cerebral palsy. Yes, we dey talk say early intervention yield good prognosis. Okay. Like, if something happen now, They will tell you say, so make we quickly go to hospital. Okay. So the earlier you be in the hospital, the earlier the doctor will quickly attend to you. Okay. So na the same thing with people with special needs, because most of these cases happens during the pregnancy. At the same time, it can happen during birth. At the same time, shortly after the pregnancy. So if the parent quickly aware of the incidents, when they, I mean, if the parents quickly take the child to the hospital, so there is, I mean, good result. There will be a good result. Okay. So, for instance, now most of child with cerebral palsy, there is something we call primitive reflexes. Okay, these are inborn reflexes. If reflexes are automatic, I mean, automatic movements in the body. So when a child is being born today now, there are something that is supposed to do immediately. If the parent does not, I mean, detect that, it shows that there might be a problem in the future. Example of it is when a child is being born, nobody teach that child to suck. You see a child, a day child sucking. So if the parent does not actually notice that, I mean, it's a sign that there will be a problem in the future. Another one is, there's something we call palmar reflex. A newborn child, when you open the baby child and you place your hand like this, automatically e go hold am. E go hold am. If the child no fit do am, it's a sign that there will be a problem in the future. Jody, you dey nod head. You experience this kind thing? Yes. Tell us about it. In fact, when I dey labor, they test say, ah, the labor no dey progress. Make you do emergency CS. They do CS, when they bring am out, e no cry for 9 hours. Oh. If the hospital say they no even get enough oxygen to even give am. Oh. They come say make they transfer the baby. Me, I still dey, they still dey attend to me. 10 days, Chinua spend for another hospital wey they dey try resuscitate. I no dey suck. Even me sef, I no come dey lactate. The pressure and everything, I no dey lactate. E no dey suck. Things dey happen. E no dey cry. E no dey like that. E no cry for a long time. Na gradually, gradually, e come dey cry small, small. Once in a while, even when we give am medicine wey e no like, e go cry small. So you go say na for birth, abi during pregnancy, the mistake happen? I no know, because I dey follow the diagnosis. For smooth brain syndrome, that's the cause dey happen during early stage of pregnancy. Okay. Maybe lack of certain, maybe folic acid or one of those, I don't know if, or if it be genetic, if it be anything, they no fit narrow am down. Then that's severe birth asphyxia. That's say pikin dey stuck for a while. For a long time. That one follow. All those things follow join. Then the hospital gone, they no come even get enough oxygen to even save the day. That one follow. Then all those things join. As in the problem, the mount on top gather. Abeg, all these things wey you been, you know, you been hold the hospital for anything? Then I no even see road to even hold anybody. Because I believe say the reason why people dey do things, dey get away with am for inside this country, na say law no dey wey go hold you. Yeah. If na obodo oyibo, you know say you do anyhow, you see anyhow. But for here, you do something, na God go judge them. Make I quick ask Doctor Salau this question. Wetin government dey do? E get wetin dem dey do to take assist people wey dey go through this kind thing, people wey get cerebral palsy? E get free treatment? E get special hospital wey person fit go take go access treatment? Wetin I go talk be say our government are trying, okay? The problem be say not all the hospital fit treat this kind of people. Okay, for instance, you go to teaching hospital, you go see people, I mean, wey dey, because the management dey involvement of many people, not only the therapist, from neurologist to occupational therapist, sometimes pediatrics, I mean, pediatrician, neurologists and the likes. So if you go to all these general hospitals, you might not see those specialties there, except tertiary, I mean, institution like LUTH, Igbobi and the likes. Okay. So governments are trying, but what I can encourage government to do na to employ more hands in those our what, tertiary institutions. Tertiary institutions, and then local hospital like general hospital. You know, if parents can get access to care from general hospital, because we have a lot of parents that are coming from far places, because they don't have access to care at local hospital like general hospital. We have a lot of parents that are coming from far away, Badagry, Ogun State and the likes. So if they can get access at their local places, it will be better for them. Better.